Ta sjun lek yach'il k'op yu'un Juan ta capítulo 17. Jesús la sk'oponbey Dios te jnopojeletik yu'une. Versículo 1, jich ya xjajch ta yalel. K'alal laj yo'tan ta yalel in to te Jesuse, la stoy muel sit ta ch'ulchan sok jich la yal: Jtat, k'otix yorail te ya awak' ta ilel yutsilal te anich'ane, swenta yu'un ya me yak' ta ilel uuk te awutsilale. Melel awak'beyix yich' tulan ya'tel ta stojol spisil ants winiketik swenta yu'un jich me ya yak' kuxinuk sbajtel k'inal spisil te mach'a jayeb awak'ojbey ta sk'abe. Ja' ay xkuxlejalik sbajtel k'inal yu'un te ya sna'bat aba ja'at te yip jtul mero Diosate. Sok te ya sna'beyik sba uuk te Jesucristo te la atikun tale. La kak'ix ta ilel awutsilal ta balumilal, ju'ix ta pasel ku'un te bila la awak'bon pase. Ta ora to, Jtat, ak'bon kich' xan kutsilal ta atojol, jich te bit'il pajal ay kutsilaltik a te k'alal ma to xchiknaj te balumilale. La kak'ix sna'bat aba te jayeb mach'atik tsabil awu'un ta balumilal te la awak'bon ta jk'abe. Ja'at awu'un ta nailal. Ja'uk me to la awak'bonix ta jk'ab sok ayix ta yo'tanik te ak'ope. Ta ora to sna'ojikix stojol te ja'at awu'un spisil te bila awak'ojbone. Melel la kalbeyix ya'iyik te bila awalojbone. La yich'ikix ta muk' sok k'otix ta yo'tanik te talemon ta atojol ta melele. La xch'uunix yo'tanik ja'at te ja'at la atikunon tele. Ya kalbat wokol yu'un, ma ja'uk ya kalbat wokol yu'un te mach'atik yu'un te balumilale. Ja' nax stukel te mach'atik la awak'bon ta jk'abe, melel ja' awu'un stukelik. Spisil te bila ay ku'une, ja'at awu'un uuk. Te bila ay awu'une, ja' ku'un uuk sok te kutsilale ak'ot ta ilel ta swentaik. Te jo'one ma ba ya x-ainonix ta balumilal, te ja'ike ya xjilik ta balumilal stukelik. Yan te jo'one ya xtalonix ta jtojol. Yan te jo'one ya xtalonix ta atojol. Te jo'one ma ba ya x-ainonix ta balumilal, te ja'ike ya xjilik ta balumilal stukelik. Yan te jo'one ya xtalonix ta atojol. Ch'ul Tat, te mach'atik awak'ojbone, kanantaybon me ta awu'el swenta yu'un junax me ya xk'otik ta spisilik. Jich te bit'il junax ayotike. Te k'alal joinej to ta balumilal a, la jkanantay ta swenta awu'el te mach'atik la awak'bon ta jwentae. Spisil la jkanantay, jtul ma ch'ay ku'un, ja' nax ch'ay stukel te mach'a ay nanix ta swenta te ch'ayele. Swenta yu'un jich ya xk'ot ta pasel te bila ts'ibubil jilele. Ta ora to ya xtalonix ta atojol, la kalix jilel ta balumilal spisil in to, swenta yu'un ya me xbujts'naj yo'tanik ta k'axel yu'un. Te jo'one la kalbey ya'iyik te ak'ope, pero mach'atik ayik ta swenta te balumilale la yilayik. Yu'un ma swentauk te balumilale. Jich bit'il ma yu'unukon balumilal te jo'one. Ma ja'uk ya kalbat wokol yu'un te ya alok'esbon ta balumilale. Ja' ya kalbat te ma xawak' a te bila amene. Ma yu'unuk te balumilale, jich bit'il ma yu'unukon balumilal te jo'one. Ak'a u'uninbotuk yo'tanik yu'un te bila melele. Te bila melele ja' te ak'ope. Jich te bit'il la atikunon tel ta balumilale. Ja' nanix jich te mach'atik ku'une ya jtikun bael uuk. Ta spasemal ko'tan k'axel ya kak' jba ta swentaik. Swenta yu'un jich me ch'ultesbil yo'tanik yu'un te bila melele. Ta spasemal ko'tan k'axel ya kak' jba ta swentaik. Swenta yu'un jich me ch'ultesbil yo'tanik yu'un te bila melele. Ma ja'uk nax ya kalbat wokol yu'un te mach'atik xch'uunejone. Ja' ya kalbat wokol yu'un uuk te mach'atik patil ya xch'uunonik ta swenta te bi ya xcholik te mach'atik xch'uunejonixe. Jun nax me ak'otuk ta spisilik. Jun nax me ak'a k'otuk ta spisilik. Jtat, jich te bit'il jun ayotike. Sok jun nax me ak'a k'otuk ta jwentatik. Swenta yu'un ya me xk'ot ta yo'tanik te mach'atik ayik ta balumilal te ja'at la atikunon tale. Te kutsilal awak'ojbone la kak'beyix uuk. Te kutsilal awak'ojbone la kak'beyix uuk. Swenta yu'un jun nax me ya xk'otik jich te bit'il jun ayotik te jo'otike. Te jo'one ainemon ta yo'tanik. In te ja'ate ja' ainemat ta ko'tan uuk. Swenta yu'un k'axel me jun ya xk'otik. Tey me ya sna'ik stojol a te mach'atik ayik ta balumilal te ja'at la atikunon tale. Sok te k'ux ya ya'iy ta yo'tan, sok te k'ux ya awa'iy ta awo'tan te mach'atik xch'uunejonixe. Jtat, jich te bit'il te k'ux ya awa'iyon ta awo'tane. Jtat, te mach'atik awak'ojbone ya me jk'an join ta bay ya x-ainon. Jtat, te mach'atik awak'ojbone ya jk'an join ta bay ya x-ainon. Swenta yu'un ya me yilbon te kutsilal awak'ojbon te bit'il k'uxon ta awo'tan te k'alal ma to xchiknaj a te balumilale. Jtat, te toj awo'tane ma sna'bat aba te mach'atik ayik ta swenta te balumilale. Yan te jo'one ya jna'bat aba atukel. Yan te jo'one ya jna'bat aba jtukel. Te mach'atik k'ux ch'uunejonixe sna'ojikix te ja'at la atikunon tale. La kalbeyix, la kak'beyix sna'bat aba, sok ya to me kak'at xan ta na'el swenta yu'un jich me ay xk'uxul yo'tanik te ya xk'otik jich bit'il te xk'uxul awo'tan ta jtojole. Sok ya me x-ainon ta yo'tanik uuk, xi ta sk'oponel Dios te Jesús.